Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 mata kuliah penerapan mikroprosesor akan mempresentasikan tugas kami yang berjudul pengubah suara menjadi bahasa isyarat. Kelompok kami terdiri dari Muhammad Wafa, Muhammad Isaful Muzaki, dan Rizky Fauzia. Seperti yang kita tahu, tidak semua orang mampu berkomunikasi dengan baik seperti tunarungu. Bahasa yang kerap digunakan oleh tunarungu yaitu bahasa isyarat. Sedangkan bahasa isyarat ini bukanlah bahasa yang digunakan pun tidak dipelajari di sekolah-sekolah pada umumnya, sehingga tunarungu terbatasi dalam berinteraksi sosial. Oleh sebab itu, kelompok kami memberikan solusi berupa membuat sebuah alat yang dapat mengubah suara menjadi suatu bahasa isyarat. Cara kerja alat ini adalah sebagai berikut. Suara yang dikeluarkan dari mulut masuk melalui mikrofon. Kemudian, suara dikenali dan diterjemahkan menjadi tulisan menggunakan Google Speech Recognition. Setelah itu, dipilih video yang sesuai dengan tulisan yang telah didapat. Baru kemudian, display menampilkan video yang sesuai. Adapun komponen yang digunakan pada alat ini adalah antara lain satu, mikrofon. Mikrofon digunakan sebagai input yang mengubah suara menjadi sinyal elektrik yang nantinya sinyal tersebut akan dikirimkan ke Raspberry Pi untuk diolah. Kedua, Raspberry Pi, yaitu sebuah single board komputer dengan spesifikasi yang lebih kecil dibandingkan komputer pada umumnya. Komputer ini digunakan untuk mengolah sinyal elektrik yang berasal dari mikrofon untuk diterjemahkan menjadi kata-kata dan kemudian memilih video yang sudah disediakan sesuai dengan kata-kata tersebut. Yang ketiga, display. Display digunakan sebagai output yang menampilkan video yang berasal dari Raspberry Pi. Ini saya akan menjelaskan tools-tools yang digunakan dalam pengerjaan proyek ini. Yang pertama yaitu Google Speech Recognition. Google Speech Recognition yaitu API yang disediakan oleh Google, di mana dengan kita mengirim audio kepada Google, nanti dia akan mengembalikan teks dari suara tersebut. Kemudian yang kedua adalah library OpenCV. OpenCV ini digunakan untuk menampilkan video. Jadi Raspberry mampu untuk menampilkan video yang sesuai atau yang dipilih. Kemudian yaitu Pi Audio. Pi Audio ini bertugas untuk mengatur input output dari audio yang digunakan, yaitu untuk mengambil audio atau file audio dari mic yang digunakan. Kita akan melakukan demo alat yang telah kita buat. Nah, ini merupakan tampilan dari Raspberry Pi yang kita gunakan. Untuk menjalankan program, kita bisa masuk ke terminal. Nah, setelah masuk ke terminal, kita masuk ke dalam direktori di mana program-program berada, program yang akan kita jalankan, dengan cara ketik cd kemudian nama foldernya. Nah, untuk menjalankan programnya, kita menggunakan Python 3. Kemudian nama filenya yaitu start.py. Kemudian nanti kita akan mengucapkan sebuah kalimat, kemudian akan diterjemahkan ke dalam video. Mari kita coba. Halo, bagaimana kabar kamu? Nah, coba kita coba satu kali lagi kalimat yang lain. Kapan kita makan di rumah dia?
Nah, itulah demo dari alat yang telah kita buat.